Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris disce recupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Nunc dicere volo, dicere cupio, de operibus, quae scripsit Cicero de philosophia, nam multa sunt. In primis, primum, loquar de opere cui titulus est De re publica. Ab anno quinquagesimo quarto ad quinquagesimum primum, ante Christum natum, composuit Cicero hoc opus, quod constat ex sex libris. Sex libros habet opus. Et opus constat ex alternis sermonibus, ex dialogis. Est colloquium, est dialogus inter viros varios. Et ubi fit dialogus? Fit in villa Scipionis Aemiliani. Et quo anno fit colloquium? Anno centesimo undetricesimo ante Christum natum, id est multo ante quam Cicero opus scripsit. Et qui colloquium agunt? Colloquium agitur inter Publium Cornelium Scipionem Aemilianum, Gaium Laelium et Manlium. De quare colloquuntur i viri? Disputatio est de hoc. Quid est optimum genus rei publicae? Quae est optima omnium rerum publicarum? Et ergo describuntur leges, constitutio romana, ius romanum, omnia quae pertinent ad rem publicam romanam describuntur. Et denique, infine, quod est genus optimum rei publicae? Est genus romanum. Roma est optima omnium rerum publicarum. Et cur optimum est genus romanum? Quia est genus mixtum inter duo genera? Est mixtum inter monarchiam, id est imperium unius regis tantum, et democratiam, id quod populus vult. Et est etiam genus mixtum quia optimates sunt homines optimi et ditissimi, pecuniosi, multum valent Romae, multum possunt Romae optimates. Ergo genus Romanum est genus rei publicae mixtum. Non est rex tantum, non tantum plebs regit rem publicam, sed est mixtura. Et in re publica Romanorum enim consules habent quasi potestatem regiam. Consules sunt quasi reges, non unus sed duo, sed sunt quasi reges. Senatus constat ex optimatibus, ex optimo quoque homine. Et populus habet potestatem suam apud cives et comitia. Ergo consules, senatus, populus, omnes
potestatem habent Romae, est genus mixtum. Et scriptor Graecus Polybius iam laudaverat imperium Romanum isdem de causis, quod genus republicae mixtum esset. Ultima pars uius operis de Republica dissimilis est a ceteris libris. Differens. Nam in hac ultima parte, quae appellatur somnium Scipionis, describitur somnium Scipionis Aemiliani. Quid est somnium? Somnium sunt imagines falsae, non verae, quas imagines videmus dormientes, dum dormimus videmus somnia. Et in somnio Scipionis Aemiliani avunculus eius, id est frater patris avunculus, qui est Scipio Africanus, apparet Scipioni Aemiliano. Et quid agit? Africanus docet eum multa de rebus futuris Romanorum, quae accident tempore futuro Romae, hoc explicat Africanus Aemiliano. Et elonginquo ostendit ei orbem terrarum. Orbis terrarum sunt omnes terrae, Europa, Asia, Imperium Romanum. Orbis terrarum sunt omnes terrae, et Africanus ostendit monstrat ei, monstrat nepoti, mundum, orbem terrarum elonginquo. Id est procul sunt, non prope orbem terrarum. Nam ubi sunt in somnio duo Scipiones? Sunt in caelo, et e caelo aspiciunt orbem terrarum. Africanus monet nepotem de parvitate gloriae humanae et de aeternitate mundi. Mundus enim est aeternus, semper extabit, gloria autem humana est mortalis, et vita humana quoque mortalis est, non in aeternum durat. Ecce ergo dixi de Republica, de opere cui titulus de Republica. Aliud opus est de legibus, quod Cicero composuit isdem annis, id est ab anno quinquagesimo quarto, usque ad quinquagesimum primum. Opus constat ex libris tribus, tres sunt libri. Dialogus est, sic ut aliud opus. Est dialogus inter Ciceronem ipsum, quintum atticunque. Est dialogus de legibus. Et in hoc opere Cicero sequitur philosophum Graecum Platonem. Plato philosophus Graecus est illustris, clarus, et Cicero eum sequitur. Eius philosophiam sequitur. Plato enim ipse de legibus scripserat, Graece, nam Graecus erat. Sed Cicero non tantum Platonem sequitur, verum etiam philosophos stoicos. Quos philosophos stoicos? Panaetium et Crusippum. Aliud opus est paradoxa stoicorum. Anno quadragesimo sexto edidit Cicero hoc opus. Et quid continetur in hoc opere? Cicero confirmat sententias stoicorum, quae aborrent
a communi hominum opinione. Paradoxum enim est vocabulum graecum quod hoc significat. Paradoxum est sententia quae aborret, distat, ab opinione communi hominum, et in hoc opere, Cicero, confirmat, dicit vera esse, sententias stoicorum, quae paradoxa sunt. Deinde aliud opus appellatur Hortensius, seu de philosophia liber. Aliud autem academica priora, aliud academica posteriora. Non multi libri restant ex his operibus. Quid agitur autem in his operibus? Cicero tractat cognitionem rerum. Quo modo possimus cognoscere verum et falsum? Et hoc tractat Cicero secundum morem academicorum. Academici sunt philosophi Graeci, qui abuerunt Platonem magistrum. Plato fuit magister philosophorum academicorum Graecorum. Anno quadragesimo quinto, Cicero scribit consolationem. Nam si meministis, eo anno mortua est Ciceronis filia. Et Cicero scribit ad se ipsum, id est Cicero scribit ad ipsum Ciceronem, consolationem, cur quia vult se ipsum consolari de morte filiae. Consolari enim significat dolorem levare, et hominem tristem facere laetum. Aliud opus Ciceronianum, nam sunt multa, appellatur de finibus bonorum et malorum. Opus est iterum dialogus, est colloquium inter homines, et in hoc dialogo primum Cicero ipse, persona dialogi, inducit argumenta philosophorum epicureorum. Id est philosophi Graeci qui non Platonem magistrum abuerunt, sed Epicurum. Et quid dicebant Epicurei? Quae illorum argumenta sunt? Secundum eos, maximum bonum, vel summum bonum, est voluptas, delectatio sensum. Epicurei putant summum bonum, id quod maxime bonum est, esse voluptatem. Deinde post Ciceronem in dialogo locuntur stoici, ali philosophi Graeci, qui putant summum bonum non esse voluptatem, sed virtutem. Nam qui virtuosus est homo, qui pollet virtute, bona agit et recta, secundum stoicos. Et postremo inducuntur argumenta academicorum philosophorum. Quae Cicero ipse praefert. Id est Cicero ipse malit magis amat argumenta academicorum. Et secundum academicos philosophos, summum bonum non est voluptas, neque virtus, sed summa bona sunt honestas, bona valetudo, et ea omnia quae faciunt homines sanos. Si homines sani sunt, si honesti, ergo hoc est summum bonum. Ergo hoc opus de finibus bonorum et malorum agit de bonis et de malis quoque. Quae bona sint, quae mala.
aliud opus, satis notum, appellatur Tusculanae disputationes. Disputatio est dialogus, colloquium, et ergo hoc opus quoque dialogus est. Dialogus est inter magistrum, quendam, qui est Cicero ipse, et auditorem, quendam. Magister et auditor inter se collocuntur. Et cur appellantur disputationes Tusculanae? Quia magister et auditor prope oppidum Tusculum collocuntur in agro Tusculano? Et quid est argumentum disputationis? Est argumentum triste, non laetum. Nam colloquium est de morte, de aegritudine corporis, de dolore animi corporisque. Quinque dies sunt in quibus disputant magister et auditor, et sunt etiam quinque libri uius operis. In libro primo, id est die primo, colloquium fit de contemnenda morte. Debemus enim mortem contemnere, despicere, flocci facere, parvi facere, non timere. Cur magister docet, cur non debeamus mortem timere, et docet etiam quo modo possimus arcere, pellere timorem mortis. Si vultis plura scire, legite opus. In libro secundo, colloquium fit de tolerando dolore. Nam, non modo mortem, sed dolorem quoque, non debemus timere, sed tolerare debemus. Tolerare significat ferre, pati, aequo animo. Cur et quomodo, hoc docetur in hoc libro. In libro tertio, autem, colloquium est de aegritudine lenienda. Aegritudo corporis aut animi fit cum homines aegrotant. Homines aegri aegrotant et aegritudinem sentiunt. Non sunt sani homines, sed dolent. Et oportet, nec esse est, lenire aegritudinem. Lenire significat levare, minorem facere, aut tollere. In libro quarto, agitur de reliquis perturbationibus animi. De omnibus quae non dicta sunt in prioribus libris. Quo modo possimus ferre, pati, tolerare reliqua mala? Hoc explicatur in hoc libro. In libro quinto et postremo, hoc dicitur, hoc affirmatur. Si nos homines virtutem habemus, si virtuosi sumus, possumus beati contentique esse, id est possumus beate vivere. Virtus enim nos iuvat contra dolorem, virtus dolorem pellit et dolorem levat. Ergo totus liber quasi auxilium est, auxilium et consolatio. Quibus destinata est consolatio? Hominibus aegrotantibus, qui aegrotant. Homines qui aegrotant possunt unc librum habere auxilio et consolatione. Et argumenta uius disputationis, argumenta uius colloqui, originem ducunt e philosophia stoicorum et epicureorum.
ut saepe in veribus ciceronianis. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!